Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала биз нечакъы гюнагьлар этсек де, Аллагьу Таала бизин оьзюню рагьмусундан магьрюм къоюп къоймайгъан саялы. Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала биз нечакъы гюнагьлар этсек де, Аллагьу Таала оьзю сюйген чакъы заман, оьзю сюйген адамланы гюнагьларын яшырагъан саялы. Аллагьу Таала бу дюньяда яшыргъан гюнагьларыбызны ахыратда да ачыкъ этмесин, я Аллагь, гечсин, я Аллагь. Ондан сонг, къардашларым, Аллагьу Таала бизге борч этген затлар бар. Борч этген затланы арасында бар гьар гюн этмеге тарыкъ, гьар гюн бир нече керен этмеге тарыкъ, жумада бир керен этмеге тарыкъ, йылда бир керен этмеге тарыкъ. Ай, борчлар тюрлю-тюрлюлери бар. Ва борч затлар этмек суннат затлардан эсе Аллагьгъа бек ювукъ этедир адамны. Борч затланы зувабы кёпдюр суннат затлардан эсе. О саялы гьар адам не борч ишни кютюп боламан экен деп ойлашмагъа тарыкъ. Неге тюгюл эсе де, борчланы кютеген адам Аллагьны разилигин алагъан адам. Борчланы кютеген адам женнетни къазанагъан адам. Шолай борчланы бириси закатдыр. Аллагьу Таала бизге намазны борч этгенде йимик, закатны да борч этген. Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. صدق الله العظيم. Аллагь айта: «Сиз намазланы къылыгъыз», — дей. Аллагь буюра бизге: «Намазланы къылыгъыз, وآتوا الزكاة, закатны да беригиз», — дей. Закатны да беригиз, дей. Закатны намаз йимик борч этген Аллагьу Таала. Закат намаз йимик бизин ислам динни багъаналарыны бир багъанасыдыр. Ким закатгъа инкар этип къойса, закат бермеге тарыкъ тюгюл, закат борч тюгюл деп айтса, шо адам гавурлукъгъа чыгъадыр, динден чыгъадыр шо адам, намаз этмеге тарыкъ тюгюл деп айтгъан адам чыгъагъанда йимик. Аллагьу Таала Къуранда Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. Аллагьу Таала айта: «Гьей Пайхаммар, — дей, Пайхаммаргъа айта, — сен ал бусурманланы малларындан садакъа, ай, закатын ал, — дей, — закатын борч эт, — дей, — олагъа. تطهرهم, сен шо закатны алмакъ булан шоланы тазалайсан, — дей, — яман къылыкълардан, къызгъанчлыкъдан, дюньягъа тамагьланмакълыкъдан, дюньяны сюймекликден ва гьар эсгикликден, низастлардан тазалажакъсан оланы, — дей, — шо закат булан. وتزكيهم بها. Сонг дагъы да сен оланы нафсларын тазалажакъсан шо закатны алмакъ булан», — дей. Мундан биз англайбыз, адам закатын бере буса, шо адам малын берегенден къайры, юрегиндеги иманын тазалай, ай, нафсын тазалай оьзюн ва къылыкъларын тазалайдыр. Шолай затдыр закат деп айтагъан зат. Гертиден де, нафсын тазаламакъ бек агьамиятлы затдыр. О саялы закат бермейген адам, закатын бермей къоягъан адам, шо нафсын тазаламайгъан адамдыр. Нафсы батгъан адамдыр дюньяны сюймекликде. Закат уьчюнчю багъанасы болуп геле бизин ислам динибизни, беш багъананы эсгерген заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню гьадисинде: «بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله». Биринчиси иман шагьадат, Аллагьдан къайры оьзюне къуллукъ этме гьеч зат ёкъ деп, ва Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам Аллагьны элчи пайхаммары деп айтып. Сонг намаз къылмакъ, сонг закат бермек, сонг гьаж къылмакъ, сонг Рамазан ай ораза тутмакъ. Шу беш зат бизин ислам динни багъаналары. Ва закат бермекликни гьакъындан, сыйлылыкъларыны гьакъындан кёп гьадислер гелгендир. Оланы бириси Жарир ибн Абдиллагь радияллагьу ангьу айта: «Мен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа баят этдим, – дей, – ай, сёз бердим, ант этдим, – дей, – ант ичирув этдим, – дей, – Пайхаммаргъа намаз къылажакъгъа ва закат бережекге ва бусурманлагъа яхшылыкъ этежекге, яхшы болажакъгъа бусурманлагъа». Бу гьали баят этмек деген зат, ант бермек деген зат не затны англата? Бу агьамиятлыгъын англата бу ишлени. Намаз, сонг ораза, ай, то есть, сонг закат, сонг бусурманлагъа яхшылыкъ. Абу Айюб ал-Ансариден айтылып геле, радияллагьу ангьу, бир адам гелме де гелип Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа айтгъан: «Сен магъа олай амалны билдир, мен шону этсем, женнетге гиреген кюйде», – дей. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бугъар айтгъан: «Сен Аллагьгъа къуллукъ эт, ва ла тушрик бигьи шайъа, Аллагьгъа ширк де этме, ортакъчы тутма бировню де», – деген. «Намаз да къыл, закатынгны да бер ва къардашлыкъны да юрют», – деген. «Шо затланы этмек булан сен женнетге гирежексен», – деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Закат шонча да бек агьамиятлы затдыр. Гьатта ислам динине ихтияр бериле закат бермеген адамгъа, бусурманланы халифине, шо адамгъа барып гючден де алмагъа шо закатны акъчасын. Гьатта бермеймен деп айта буса, оьлтюрме де ихтияр бериле. Абу Бакр асгьаба радияллагьу ангьу этгенде йимик. Закат борч болмакълыкъны гьикматлары ва яхшылыкълары кёпдюр, къардашларым. Бириси, бай адам оьзюню малындан закат бере буса, шо малына аманлыкъдыр шо. Ай, малы къалажакъгъа Аллагьгъа бир себеп болагъанда йимик шо мал къалмакъгъа, малына берекет болмакъгъа. Дагъы да пакъырлагъа кёмек бола, осаллагъа кёмек бола, юртгъа берекет геле, кёп адам закатын берсе. Ва юртну ишлери де, элни ишлери де, умматны ишлери де алгъа бара. Алдагъы алимлер болгъан бир-бирлери, шолар закат бермек учун иш этип, я савдюгер юрюте болгъан, я да бир мал сакълап, байлыкъ этип, закат берме сююп, ай, шо ислам динни рукнуларындан мен юрютмегени къалмасын деп айтып къаст этегенлер болгъан алимлени арасында. Шолай бизге де тийишли къаст этмеге, закат бермеге. Закат борч болма да болуп, адам закатын бермей къойса, ва бермеге борчлугъун да билсе, инкар этмесе, инкар этсе, о адам гавур бола. Инкар этмесе, берме де бермесе, шо бермеген саялы, къыямат гюн болгъан заманда шо бермеген саялы азап чекме тюшежек шо адамгъа. Ва закатын бермеген адам бу дюньяда яхшылыкълардан да ва берекетлерден де магьрюм къаладыр. Аллагьу Таала шо адамны тайдыртадыр. О адам оьзю англамагъан кюйде закатгъа берме герек акъчасын бермей къойса, Аллагьу Таала шолай ерлер чыгъаражакъ, шолай себеплер чыгъаражакъ, шо акъчасы нечик буса да шондан гетежек. Амма тек яман кюйюнде гетежек. Закатны акъчасы, о, мисал учун, мени бар буса 100 000 манатым, шо 100 000 манатдан магъа 2500 закат берме борчлу бусам мен, мен шону бермей бусам, шо 2500 акъча меники тюгюл, меники тюгюл, оьзюмюки тюгюл акъчамдан къоллап турагъан боламан мен. Неге тюгюл Аллагьу Таала магъа борч этген ону чыгъармагъа оьзюм малым арасындан. Оьзюнюки тюгюл малны къолламакъ, ашамакъ зулму бола, гьарам бола. Аллагьу Таала Къуранда айта закат бермейгенлени гьакъындан: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم. Эсине гелмесин олай адамланы, дей, оьзлер къызгъанагъан, оьзлеге Аллагь оьзюню рагьмусуна берген малдан къызгъанмайлы, закатын бермей къоягъан акъчаны, шо оьзлеге яхшы деп ойлашып къоймасын, дей. بل هو شر لهم. Шо бермей къойгъан акъчасы, шо бермей къойгъан малы шолагъа ямандыр, дей, шо заралдыр шолагъа, дей. Гьали къарагъыз, Аллагьу Таала оьзюню рагьмусу булан, оьзюню чомартлыгъы булан биревге байлыкъ бере. Байлыкъ берген заманда бир гиччи гесегин айта, шону бер пакъырлагъа деп, тийишли адамлагъа бер деп айта. Шону берип болмайгъан адамлагъа Аллагьу Таала айта, о адамлар ойлашмасын, о бермей къойгъан акъчасы олагъа бир яхшылыкъ болажакъ, бир хайыр болажакъ деп ойлашмасын, дей. Гертиден де шо шолагъа яманлыкъ болажакъ, дей. سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة. Шо оьзлер бермей къойгъан закат акъчасына къыямат гюн шолар чырмалынажакъ, дей. Ай, къыямат гюн Аллагьу Таала шо малны гелтирежек бир затны суратына. Ва шонуман чырмажакъ Аллагьу Таала шону азабын. Яллатагъан затман чырмажакъ Аллагьу Таала бермей къойгъан закат акъчасын. Башгъа Къуран аятда Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Олай адамлар, оьзлер жыягъан алтынны ва гюмюшню, бизин заманда акъча да гире, ولا ينفقونها في سبيل الله, Аллагьны ёлуна харжламайгъан, закатын бермейген шолай адамлагъа, فبشرهم بعذاب أليم, сен шолагъа билдир, шолагъа аччы, аврувлу азап бар экенни. Закатын бермей акъчасын жыягъанлагъа. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. Къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала шо бермей къойгъан закатлагъа чырмажакъ жагьаннемни ичине шо адамланы, дей. Буланы мангалайларын ва буланы ягъаларын, къаркъарасына ва аркъаларына шо бермей къойгъан закатланы Аллагьу Таала азап этип салажакъ. Сонг айтылажакъ булагъа: «هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون». Къыямат гюн шо азап берме де берип айтажакъ: «Муна бу сиз жыйгъан зат оьзюгюзге, муна гьали алыгъыз оьзюгюз хазна этип жыйгъан затларыгъызны», — деп Аллагьу Таала айтажакъ. Аллагьу Таала булай уллу азаплар билдире закатын бермейген адамлагъа. Мундан англама тарыкъбыз, закат гиччи зат тюгюл, закат бек уллу зат. Аллагьу Таала ону ислам динни багъанасы этген, уллу экенни, агьамиятлы экенни билдирмек учун. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню токъташгъан гьадисинде айта: кимге Аллагьу Таала мал берсе, гьали бу ерде англама тарыкъбыз, байлыкъны адам оьзю къазанмай, бай адамлагъа байлыкъны Аллагь бере. Кимге Аллагьу Таала мал берсе, байлыкъ берсе, шо адам шону закатын да бермесе, шо бермей къойгъан закаты къыямат гюн болгъан заманда шогъар бир уллу йыланны келпетинде гележек. Оьзюню гёзюню уьстюнде эки къара точка да болажакъ. Шо йылан шону чырмажакъ къыямат гюн болгъан заманда. Сонг сакъалындан, челюстюнден тутма да тутуп айтажакъ: «Менмен сени малынг, менмен сени хазнанг», — деп айтажакъ къыямат гюн болгъан заманда. Бу токъташгъан гьадис, муну Бухари де, Муслим де, Насаи де, башгъалар да гелтире. О саялы закатын бермейген адамлагъа бек уллу къоркъувлар бар къыямат гюнде де, ва бек уллу къоркъувлар бар бу дюньяда да. Малдан берекет таймакъ, Аллагьны ачувун чыгъармакъ мал булан, дюнья булан, о бек къоркъувлу затдыр адамгъа. О саялы гьар кимге тийишли бола гьар борчун кютмеге, намазын къылмагъа, оразасын тутмагъа, закатын бермеге, малы етишген заманда гьажгъа бармагъа. Бу гьали бары адам гёрюп тура чы. Адамлар малланы къазана, уьйлер тюзе, гетегенде бир акъ къумачман гете, дагъы бир заты да болмай. Ашагъан чагъы ашы да, гийген чагъы опурагъы да, бу дюньяда билген чагъы бар леззети де ёкъ болуп гете. Бусурман адам гьакъыллы болма тарыкъ. Бусурман адам ахыратны гьакъындан ойлашма тарыкъ. Аллагьу Таала сагъа бу дюньяда, заманлыкъ дюньяда сагъа къолламагъа берген малдан аз зат гесегин сен закат этип берген булан, сен пакъыр болмажакъсан. Ва дагъы да сен бил, сен оьзюнгню затынгны бермейсен, Аллагь борч этип, Аллагь сагъа берген затны къайтарып бересен. Бай адамлагъа бек сакъ болмагъа тарыкъ. Закатын береген заманда береген адамлагъа, мен булагъа яхшылыкъ этип беремен деп ойлашмакъдан сакъ болмагъа тарыкъ. Сен олагъа яхшылыкъ этип бермейсен, сен оьзюнг борчунг кютюп бересен. Сиз, бай адамлар, токъташгъан болмагъа тарыкъ юреклерини ичинден шу закатны бермек гьакъ затдыр, борч затдыр деп айтып. Закатын бермек Аллагь салгъан гьукмудур. Шо гьакъда гьайсызлыкъ этмеге ярамай. Шо закат мангъызатны я сонг берермен, шу бир затны тюзюп къояйым, бир зат алып къояйым, бир затны битдирип къояйым деп айтып, артгъа салмагъа ярамай. Закат бермей къоягъан кюйдеги ёлланы къыдырмагъа ярамай. Гьиллалар этмеге ярамай закат бермей къоймагъа. Аллагьны гьакъларын кютмекден гьиллалар этме ярамай. Къулланы гьакъларын кютмей къоймакъгъа гьиллалар этме ярамай. Гьарам затланы гьалал этмек учун гьиллалар къолламагъа ярамай. Аллагь гьарам этген затланы гьалал этмек учун ёллар къыдырмагъа гьиллалыкълар этмеге ярамай. Гертиден, шолай этмеклик шайтанны гьиллаларындыр. Шайтанны гьиллаларындандыр. Шайтан гелтиредир адамгъа шоланы. Биз барыбыз да билмеге тарыкъбыз. Бизин заманда бар-барына сорасанг, ёкъ деп айта. Бар-барына сорасанг, пакъырман деп айта. Гертиден де, Аллагьу Тааладан бир зат да яшырылмайдыр, не бу дюньяда, не кёклерде де, бир ерде де. Аллагьу Таала биледир биз яшырагъан затланы да ва биз чыгъарагъан затланы да. Бизин сырланы да биледир, биз ачыкъ этип айтагъан затланы да биледир. Гертиден, Аллагьу Таала юреклер яшырагъан ва гьар затны биледир Аллагьу Таала. Закатын бермейген адам къоркъмаймы? Бугюн бу сагьат бар гючюнгню Аллагьу Таала сенден тайдыртып къояжакъ деп. Бугюн бу сагьат бар малынгны Аллагьу Таала сенден тайдыртып къояжакъ деп. Бугюн бу сагьат бай адам тангала гюн пакъыр болуп къалажакъ деп. Адам ойлашмаймы? Адам къоркъмаймы закатын бермеген адам? Сагъа о малны берген Аллагь къадир, гючю етишедир сенден шону алмагъа. Сени бай этген Аллагь къадир, боладыр, гючю етишедир сени пакъыр этмеге. О Аллагь оьзюню мюлкюне кёклени, ерлени хазналары боладыр сени малынгны артдырмагъа. О саялы адамгъа бир де къоркъмагъа ярамай закат берип пакъыр боламан деп айтып. Адамгъа бир де парахат болмагъа ярамай закатын бермейли бай боламан деп айтып. Закатны бермеге тарыкъ адамлар, закатларыгъызны беригиз. Ол гюн гелгенчеге сизин закатлар, сизин малларыгъыз башгъа адамланы къолунда болажакъ, башгъаланы ниъматлары болажакъ. Сиз буса къабурда о зат саялы жаза бермеге тарыкъ. О зат саялы къабурларда соравгъа жавап бермеге тарыкъ Аллагьны алдына. Сиз буса о малны къоюп гетгенсиз, башгъалар ниъматлана, леззетлена онунман, сиз буса азапгъа тутуласыз. Шо гюнлер гелгенчеге, шо гюнлер гелгенчеге закатларыгъызны беригиз. Бизге тийишли бола гьар бусурман адамгъа оьзюбюз оьзюбюзге яхшылыкъ этмеге, оьзюбюз оьзюбюзге языкъсынмагъа. Гертиден де, биз бугюн буса динни юрютмесек, закатны бермесек ва башгъа тюрлю затланы юрютмесек, тангала гюн бизге яман чы, бизге къыйын чы. О саялы гьар ким оьзюне гьайын этип, динни гьайын этмеге тарыкъ, оьзюн тангала гюнден къыйынлыкъларындан къутгъармагъа тарыкъ. не затлардан ва нечакъы закат бермеге тарыкъ экенни, Аллагь буюрса, гелеген жума айтылажакъ. Амма тек бай адамлар, тюкенлери булан адамлар, савдюгер юрютеген адамлар, бир цехлары, заводлары, фабрикалары бар адамлар, шоланы борчу бола билмеге, башындан ахырына ерли закатны масъалаларын охуп чыкъмагъа, англамагъа. Шо кюйде малы бар адамлар, гьайваны бар адамлар, уьюне жыйылгъан акъчасы бар адамлар, гюмюш, алтыны бар адамлар, шо адам ва чачывлукъ, авлакъ юрютеген адамлар, шолар бары да билмеге тарыкъ Аллагьны алдына борчлары. Неге тюгюл эсе, шариатда булай правила бар: сен билмейген затгъа гьукмусун, яраймы, ярамаймы, шонда мен бир затда борчлуманмы, борчлу тюгюлменми, нечик этмеге тарыгъын билмей туруп, бир ишге гиришмеге ярамай. Сен оьзюнг гиришеген ишни билмеге тарыкъсан, гьалалмы, гьараммы, нечик юрютмеге тарыкъ ва шо ишден мен не затлар чыгъармагъа тарыкъман гележекде. Шо бизин борч затларыбыз. О саялы гьар кимге борчлу бола закат масъаласын билмеге. Аллагьу Таала тавфикъ берсин гьар адамгъа оьзюню борчларын юрютмеге, Аллагьны алдына баргъан заманда закатын берегенлени арасында болмагъа, Аллагьу Таала закатын къабул этгенлени арасында болмагъа Аллагь насип этсин бизин байлагъа. Альгьамдулиллагьи раббил аламин.